Pamiarsa, rasa éling krama antuk ngelola luu saking sumber rauhi mangkin sampun nyihnayang panincapan. Saking sané kamargiang silih tunggil krama ring Banjar Minggir, Kelurahan Padang Sambian, Dénpasar, antuk ngwangun teba modern komunal ring tengahin cupitnyané genah ring pertokoan. Nyanggra penutupan TPS Wung, akéh krama Dénpasar sané osah antuk ngrereh genah ngutang luu organik mawinan mawatesnyané genah, nanging mabinayan sareng krama Banjar Minggir, Kelurahan Padang Sambian, Dénpasar, antuk mainovasi ngaryanin teba modern komunal ring tengahin koseknyané penduduk ring wewidangan inucap. Teba modern puniki nganggén fasilitas umum ring ajeng pura, inggihan sawatara kepala keluarga ngutang luu organik ka teba modern komunal inucap ring tengahin padetnyané penduduk tur genah sané mawates. Kadék Eka Parwita, Kaling Minggir, Kelurahan Padang Sambian maosang, teba modern komunal dados selah pamargi majeng krama ring Gang Singasari, Banjar Minggir, Padang Sambian. Teba modern komunal nganggén fasilitas umum sakadi ring silih tunggil banjar miwah sawatara gang sané sampun kacumpuin sadurungnyané. Teba modern komunal inucap mawentuk sakadi teba modern sakadi ketahnyané sané mabinayan wantah kawigunayang sareng-sareng olih kramané. Termasuk gang ini, gang dua gang, di rumah belum bisa untuk, apa namanya, mendaftar untuk teba modern. Maka dari itu kami putuskan di depan Dadia, mumpung ada lahan itu sebenarnya bisa dua tempat, kiri kanannya masih bisa. Maka di samping itu ada di banjar kami manfaatkan ada satu, dan itu di Pura Dalam Suci kami manfaatkan juga. Di sana pos di pojok di dekat-dekat pura, warga di sana memasukkan sampahnya, di dekat banjar, di sini dia memasukkan sampahnya, begitu juga di Dadia. Gang, karena masyarakat banyak sekali ya, tidak ada lahan, maka dari itu kami taruh di gang satu untuk bekerja sama untuk dipertanggungjawabkan oleh warga kami yang tinggal di gang di Singosari ini. Pamidabdab nampénin penutupan TPA Suwung, krama ring Banjar Minggir taler gegiras pisan antuk ngaryanin teba modern ring paumahan soang-soang. Katureksain, sampun wénten 49 krama madaftar antuk madué teba modern. Malarapan kawéntenan teba modern komunal inucap, kaptiang luu organik sida tinas ring rumah tangga, raris luu plastik sida madaur ulang ring genah sané sampun kasiagayang ring Padang Sambian. Riasa, Bali TV.